Watèe takalon bak TikTok na, leupah teuga jihujat si Yuni. Yuni, Yuni Imam Masykur. Ha, jika jelaskan lé siat, droe keuh selaku staf ahli Haji Uma yang menangani langsung kasus si Imam Masykur. Meunoe Pak Haji. Ya. Jadi nyoe ka timbul masalah baru, Pak Haji. Gara-gara hujatan-hujatan nyan. Ya. Jadi, beri teupeue bahwa nyoe Yuni nyoe bèk hujat lé. Kemudian nyang ka lheueh hujat nyoe lakèe meu'ah. Pakon lôn peugah? Nyoe lillahi ta'ala lôn peugah haba. Ya kan? Bunoe ban lheueh telepon di Yuni. Jipeugah gara-gara hujatan nyoe nyang rhot ateueh jih sabe, nyoe keuluwarga jih han geubi lé si Yuni terlibat ataupun menjadi saksi terhadap kasus Imam Masykur. Neubayangkan, kiban masalah. Oh, that brat lagèe nyan. Brat, karena pakon? Beutateupeue bahwa si Yuni nyoe, nyoe adalah salah sidroe saksi paling penting dalam kasus nyoe. Paling penting. Ya, ya, ya. Karena pakon? Jih enteuk nyang akan membantah terhadap hasil autopsi daripada rumah sakit RSPAD. Dan jih juga yang akan membantah enteuk, ya kan? Ketika jawaban-jawaban dari si pelaku. Karena si Yuni, sigohlom jenazah nyoe diotopsi, ijih ka leubeh awai dikalon. Oh, sigohlom dikebumikan. Ya kan? Tanggai 19, si Yuni, tanggai 19 Agustus, si Yuni nyai berangkat ngon mak si Imam Masykur keudéh u Jakarta. Karena na kabar bahwa ka iteumeung jenazah. Kon barosa ijak ngon kamoe. Kon uroe Minggu nyang ka lheueh ijak ngon kamoe. Kon watèe nyan. Ya, ban. Jadi ka lheueh ikalon langsung jenazah. Ipeugah na itam bak muka. Kemudian na lagèe ruhueng inoe bak dada. Singoh ketika iteubiet hasil visum dan dipeukabur hal nyan, soe nyang akan bantah? Kemudian di pelaku pih han item mengaku untuk hal nyan, soe nyang akan bantah? Tetapi tanyoe ureueng tahujat. Soe nyang han beungèh lé? Ya. Soe ayah, soe ma, soe keuluwarga nyang han beungèh ketika tahujat padahai jih niet jih tulus. Ka tahujat tanyoe, ka tapeugah nyoe, tapeugah jih. Baru calon tunangan. Na nyang keu lagèe nyan, meunan waktu jih. Ya. Baru calon tunangan. Beuteupeue bahwa si Yuni nyoe bagi Kak Fauziah ataupun mak almarhum Imam Masykur, ka lagèe aneuk geuh. Walaupun belum menikah, tapi ka lagèe aneuk geuh. Ya. Karena awak nyoe nyang phôn ilèe saboh gampông dua. Ya, maka lagèe aneuk nyang keuduek akrab ka. Tanggai 19 dua beurangkat keudéh. Ketika u Jakarta. Ketika watèe na kabar bahwa ka iteumeung jenazah, dua beurangkat keudéh. Tanggai 23 sigohlom jiotopsi, sigohlom iba keunoe u rumah sakit TNI, ya kan, RSPAD. Jih nyang kalon. Ikalon beuhe jih, jadi ikalon. Sementara mak si ka pingsan. Ka geuklik. Ya, bang. Walaupun takalon jinoe biasa-biasa mantong, karena hana sanggob lé geuklik, ka abéh. Ya, bang, pingsan lé, klik lé. Ya, meunan. Nyoe soe tanggong jaweueb meunan. Karena dihujat-hujat sabe-sabe tiep uroe itamah lé lam video. Ya. Kayak meusadeue bak teuntra. Ya kan? Nah, macam tu. Jadi nyoe soe tanggong jaweueb nyoe masalah. Soe tanggong jaweueb ketika enteuk si Yuni han geubi lé untuk bersaksi keu si Imam Masykur. Nyoe lillahi ta'ala lôn peugah bah. Bunoe sabab meulhèe telepon. Nyan ban, ipeugah masalah nyan bak lôn. Berarti si Yuni nyoe ureueng berperan sangat penting. Cukup penting, cukup brat penting. Maka jih jinoe soe nyang pernah hujat, kan ka, bèk neupeuéléh. Ya. Karena neuhujat si Yuni sama dengan lagèe neuhujat almarhum. Kiban penderitaan almarhum, watèe tadeungoe su isiksa mantong kiban. Jadi neuhujat Yuni sama lagèe neuhujat jih cit, lagèe neuhujat almarhum cit. Ya, ya. Itanyoe saksi hana ramé. Salah sidroe jih Yuni, bèk lôn seubut nyang laén. Ya, tapi nyang jelas hana ramé. Ketika si Yuni uroe nyoe hana, ya kan? Sehingga itanyoe hana menguatkan tuduhan. Dan jinoe ka ipeutamong gugatan jih, yaitu untuk ditetapkan pasal 340 tentang hukuman, tentang pembunuhan berencana. Bila saksi-saksi nyoe hana sép kiban, hana jadi lé, dan bisa menggugurkan halnya. Bèk salah. Jadi bèk asal tajak hujat-hujat mantong. Ya kan? Hana tateupeue permasalahan jih kiban. Ya, ban. Itu nyang leubeh tak fokus nyang hal-hal nyang ubit-ubit nyang meunoe. Hana paham teukibat asal usul. Na watèe teubiet deungon Bang Putra. Bang Putra nyan adalah salah sidroe advokat ataupun kuasa hukum tim Hotman Paris di Aceh. Ya kan? Watèe teubiet dari instalasi tahanan Pomdam Jaya. Karena lôn langsung inan. Ya, ya. Ya, ban. Jaroe si Yuni dalam lipatan singkée ya, Bang Putra, ya kan? Nyan juga jadi masalah. Padahai hana jiteupeue bahwa si Yuni dan mak almarhum watèe meurumpok deungon pelaku bunoe, ban lheueh meudawa idéh. Ban lheueh meudawa, ban lheueh meungamuk. Ban lheueh péh-péh kaca. Karena untuk meurumpok deungon pelaku, nyoe meubatas ngon kaca, dia peugah haba ngon telepon. Gunakan telepon. Nyan, bah. Dan inan ka teubukti. Ketika Yuni watèe tanyong masalah itam bak muka, pakon, peue na kapoh nyang jih, enggak tahu itu. Lé Manik. Ya, ya, ya. Ya, meunan kan? Kemudian pakon ruhueng lagèe ruhueng bak dada, enggak tahu itu. Nyan ban. Kan? Inan kan kadu. Sehingga mengamuklah Yuni inan. Kiban kesedihan gob. Kemudian kiban kesedihan mak, mak macam-macam geukheun inan. Inan keu lôn kalon mak geuklik, kemudian macam geukheun. Wajarlah. Igob kiban sakét até aneuk isiksa sampai meulinggai. Ya, mak geutarek lah lé Haji Uma. Ya. Ha, si Yuni nyoe tarek lah lé Bang Putra. Ha, geupeuteubiet luwa lé Bang Putra bandua. Ya kan? Geumat memang meunan maksud jih. Heh, ureueng ka teungoh meutat-tat. Ya, ya. Mak ipi lagèe nyan. Imat lé Bang Putra, teubiet. Kan meuri deuh Bang Putra peugah haba. Inyan pih meutat-tat keutibak geupeugah haba, teubiet dari inan. Cuma tanyoe dari hal nyan tacok tagugat, tahujat. Tapeugah kaya peugah nyang kon-kon, peugah asèe macam nung keudeh. Ban kemudian, oh watèe ya, nyan sigohlom nyoe na masalah saboh teuk, ya kan? Watèe ureueng, oh, ureueng nyoe geuhujat karena jih imeusadeue bak Pak Irsyad, bak bahu Pak Irsyad. Ya, ya. Watèe Komandan Pomdam Jaya. Ya kan? Nyan sigohlom nyan beuneuteupeu bahwa watèe lheueh teubiet lé Bang Putra keunoe u luwa, ya kan? Untuk tapakat jak dong saboh baris dengan Pak Hotman dan lain-lain, untuk disampaikan harapan lé Pak Hotman ke Pomdam Jaya, ka? Hana item lé nyoe. Ka ureueng ka teungoh klik, teungoh sedih. Geujak naseuhat lé Haji Uma, geujak naseuhat lé Bang Fadlullah, Dek Fad dan lain-lain, lé Pak Ridwan Hadi. Ya, akhé buet jak dong, ureueng teungoh mantong sedih. Ya, maka jih lagèe nyan. Ya. Berarti kon jak peumanja-manja. Kon jak peumanja, dalam dong nyan keuh kebetulan jih paih timang teuntang nyan. Kemudian kan posisi Pak Hotman blah uneun si Yuni. Ya. Ya kan? Nah, kalon lé keudeh. Ketika watèe geubahas lom kembali masalah si Imam Masykur, nyan kan si Barangkasoe kan teuklik. Ya. Bèk ilèe tapeugah baru calon tunangan. Ya kan? Adak ureueng gampông teuh sekalipun, droe taklik cit nyang lagèe nyan keujadian. Ya. Cuma itu ureueng nyang tahujat, ka sadeue droe di inan. Ya, nyan kan terjadi dengan sendirinya. Karena posisi Pak blah adeh, blah uneun. Ya. Pakon hai sadeue blah wie, ya. Ya, karena posisi blah uneun. Ya, keubai peugah teman. Ya, ban. Jadi, nyoe kan ka timbul masalah baru, ya. Ya. Ya kan? Keluarga si Yuni hana geuizinkan lé si Yuni untuk menjadi saksi terhadap kasus si Imam Masykur. Oh, ma sayang that, ya. Beutôi nyang lôn peugah, meunan maksud jih. Ya, ban kan? Lillahi ta'ala lôn peugah. Ha. Dan nyoe menjadi PR nyoe bagi geutanyoe. Nyang ka hujat-hujat, kan? Di Barangkasoe hana lôn sebutkan meunan maksud jih. Ya. Nyoe kiban cara. Ya. Lagèe tapeugah bunoe tu, kiban cara, peu kheueh jak lakèe meu'ah, ataupun jak peugah video ataupun segala macam. Nyoe teuseurah bak ureueng nyan. Dan lôn mohon bantuan ureueng-ureueng Aceh, kan? Untuk hal nyoe bèk hujat lé. Ya, meunan. Dan nyoe kan ka menjadi tugas, maka jih lôn peugah, kan? Hujatan-hujatan nyan, nyan akan mengganggu proses advokasi si almarhum Imam Masykur. Bèk salah. Geutanyoe ka leubeh that dalam Johar nyan. Nah, nyoe ka deungon jaweueb mau jinoe. Nyoe ka jeuet masalah baru bagi kamoe. Nyan maksud jih. Maka nyang hujat nyoe deungon jaweueb. Ya. Wah, nyoe. Nyan ban. Walaupun anteuk nyoe meunan anteuk dikalon, ya kan? Alah nyang pandai na segala macam, itamah lom. Hana dong peugah cit, até ka meunan. Nah, tetapi harapan lôn, uroe nyoe, nyoe lôn peugah terus terang, malam nyoe menjadi